Tuh, selamat mencoba buat makan malamnya. Nah, ini minyak yang udah direbus, bumbunya. Ini ada bakso, udah dipotong-potong, dan bawang udah dipotong-potong. Nih, sekarang bumbunya tinggal ulek di telur. Bumbu yang udah diulek. Masukkan telur. Masukkan bakso dan bawang. Masukkan kol. Masukkan mie. Ini yang sudah matang. Ini karena udah malam masaknya sedikit. Tuh, selamat mencoba buat makan malamnya.